Ami un ki N ta fla nos governu, nos prizidentis di Kamara Jeral di Kabu Verdi, e debe djobe pa artistas, e debe apoia artistas. Ministériu di Kultura debe djobe pa artista, purke es ke Ministériu di Kultura, es ke ladu direita di artista. Purke ki fladu Ministériu di Kultura? É ka só nome, e ten ki fala ku governu pa nos. É un ministru pa nos. N ta pensa ma debe djuda artista. N sabe ma tokador di gaita é di kel ki ta txomadu bandidu. Pamodi ki ta txomadu bandidu? Bu ta sta xintadu bu ta toka, tudu ta ben ta pô un kopu di grogu na boka. Un bokadinhu bu ta bai, kel otu ta torna ben ta pô-bu. Un bokadinhu kel otu ta torna ben ta. Ses agradisimentu ki es ta agradise-u, palmu ki es ta da-bu, é grogu na boka ki es ta da-bu tanbe. Mi es senti na kel-li. Mi, mi N ka ta ba suja nha imaji. Mi N ta pidi Deus pa kodé, pa Deus da-l un kantu na gulória, pa leba-l en pas, pa da-l un lugar di susegu, pamodi kodé é un ómi ki e móre, mas e dexa sodadi, e dexa falta na país. Tanbê é di otu ária, mas tanbê é nos éra vizinhu. Nha Násia Gomi é di kes artista di finason ke dexa se antena na Monti Txota pa da imanja pa tudu fundu di Kabu Verdi. Nha gravason foi pa entri meiu di José Orlando i Manuel. Es trabadja ku mi konformi dividu. U ki N pode faze, N faze, i es u ki es pode faze pa mi, es faze. Kabra Preta era nha sonhu. Kabra Preta di Kosta Txada, Tuba labada bebe agu, Subi pa kabisera, Di bai kume si paja. Kabra Preta. N tene kuzas tudu na gaveta. Agora, kuzê ki N sa ta falaba nel? Na poi. N ta grava la Sansila, na praia. Gosi stúdiu sta li. Praia gosi ten na kantu stúdiu. Bon stúdiu. Dja N konxe propi alguns. Pirataria é un kuza ki sta mesmu na Kabu Verdi, klaru. Nasional i internasional. Un pesoa ta grava, el ta gasta, el ta maltrata si vida, stúdiu óras ki bu bai bu ten ki paga, óras ki sai un CD el ta da Praia, Somada, San Dumingu, Tarrafal, Santa Cruz, Calheta. Ta faze kópia, vende pa 200 merés, kuza asi. Agora repara. Bu ta trabadja, ora ki bu ben pa pô na boka, pirata rabata kume-l. Bu sabe se? E ta kume-l, e ta nguli-l di kualker manera purke ka kusta-l. Nau, meste tomadu midida. Meste tomadu. Si ten midida pa toma, pa toma. Si ka ten, pasiensa. E uniku prublema e pa invita di, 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 di ba stúdiu. E kuza ki tudu artista, kes artista mesmu prufisiunal, sa ta kexa, sa ta txora. Es ten dor. Sabe? Ba stúdiu é ka gratu. Ten ki trabadja pa toki bu kaba tene reproduzidu ben. Mensajen ki N ta dexa pa tudu jovens kabuverdianus, N ta pensa ma tudu kes ki sta pelumenu na boa vida ô na má vida, kel di má vida, pa e pasa pa bon vida. N ta spera ma tudu artista ma debe apoiadu i tudu artista di Piku Belén Santana pa resebe un abrasu, un bejon di Sema Lopi pa nhos tudu ki sa ta dja nes mumentu dentu di nha kanpu di agrikultura. Manda un abrasu pa tudu os artista, pa Vitorinha Vidinha, pa rapazes di Ferro Gaita e tanben pa kel mudjer la di Rincon, nha manazinha. Nha Násia Gomi dexa se antena finkadu. Kodé di dona dexa se antena finkadu na Monte Txoka. Mi di meu inda N tene na mon ka finka inda.